Amasapen in, phat pha eipeuva Pa Pathen hatchungnung thangvahna sangpen kahin peuvin. Adeh in, tuni nikho hi, gam le nam boi jeh in net ho hung kikha le phat sotpi hi adeh in YouTube, GMFDI channel viewers ho jong ikihetmat to lounau phat sotpi hung hitan, alha sim hung hitan. Hia chu tukah lah sunga hi ipi iti chulai ministry muna jong hi itobanga kimangcha ham ti chu tampi lungdonna le ahiloule tampin ihet them talou jeh uva chu tunia hi ahithei dan dan a hiche inahet them nadiuva chu program neokhat kahin gong uvin, adeh in Pathen lungsetna jal in chulai muna, Pathen natoh thei khamkham in gam le nam boi jeh a taona hihen lang ahiloule thilsoh umchan ho jong tampi chulai channel a kon kilha hijongle tampi hi ina mu diu tahsan aumin, hia chu tunin, thil tampi keihon jong kale jao jong aumin. Chulai muna Pathen in nam ngailutna jal a, ngailutna sangpi neichan uva ihung kou nau le, ahiloule a-o ijahsahna ho, thil mantam tah, thu mantam tah ho jong hi ahethem, ahiloule ahung tampi um lai in ahethem lou dingin houlhacha pastor ho tamchang jong kajauvin. Hinla hiche hi donbut kham in jong ana kigel poi, tuchan hi hilai muna konin, donbutna jong ahiloule mi toh kinel, kinel kal, Pathen thua kidem kinel ti ho kibol nom poi, tuchan hi, taona lang hihen lang ahiloule Pathen natohna lang hihen lang, tilang joh chu kifocus a, thipchan a Pathen in ingansei le ipuina dandan uva hi hung kikalsong a, hiche lai muna na hung kitong ahi ti chu viewers jousen inahetpi diuva, hetsahna kahin neiu ahin, Pathen jal in, adamlou serious tantan khoh tantan ho hi masang bangin taona hi kihong ta hijongle, aboi tantan chu tuchan a hi taona jong atang poi, chule adeh in gam le nam a dinga sun le jan a taona hi tanglou ahin, chutah le Pathen ngailutna kamchang thuphon ho jong phat phat chan hitichun hetsah da aumin, tuchan hi imacha akisei jouse hi alhunglou khatcha aumpoi. Hiche number one a chun, counseling jong hi masanga patna kum a kum a inbol u ahin, kitaosa ho, a serious a khoh tantan ho, akiman ho, aboi ho, ina 30, 40 lhin phat counseling ana kibol in, gal boi jin chi ahung kikhongai tan. Hinla tu chunga Pathen kamchanga kona hetsahna chu ipi ham tile, lhagao mang ding khohsahna pa hi nasatah a Pathen in thupeh anei tah jeh chun chulai muna jong taona system ahung kikhel kit in, hia chu hapta seh hin weekly a counseling hi athah beh in pan ahung kila kit in, min ahung kikhum uvin, counseling a pang nom ho, pengthah nom ho, Pathen a hinna kicheh nei nailou, lungmong lou hon, anom chan in min ahung kikhum in, mi 100 alhin phat le hin counseling akibol in, Pathen jal in mi 100 ahi vang chun, counseling tuni ahi te, ti kou khom teng le, alhompi na mi 300 tabang hi kisuto in, 300 toh 400 kikah hi weekly counseling gal sunga dinga janhi chun, janhi chu date 23 chu anga vei channa mi 300 toh 400 kikah hi counseling jong ana kichai ti chu chulai muna Pathen natohna report jong kahin bol ahin tin. Hiche sunga hin, hitabanga hi sun le jan a kiboi ahi jeh chun net jong aumpoi hinla, mun chom chom a net umna muna konin thilsoh ho hi akija son in, adeh din houna tong, hetthei tahtah hon chulai muna thilsoh ho nelkalna tampi hi YouTube a open tah a upload ho ahin bol ve ti ho kija in. Chule ahethem a Pathen in ikouna ho giltah, hegil tah le hechena muchen ho ding chun thoh jou ahipoi. Ajeh chu mun chom chom a alhiso puma, akap puma, phone hin bol a, message hin bol a, tuhin keiho koma ahung dim tan. Hiche hi keiho jong kihetmosah thei tapon, hia chu hoilai lai chu ipi ipi um ham ti chu abonin tun vang donbutna hung kipe jou pon tin. Hijongle akhoh didi hi tua hi donbutna le neokhat hilchetna kahin nei diu ahin. Adang hi idamna uva le, ol teng le net ahom phat le, apoimo dungjuiya kitoh chet chet na donbutna le hilchetna hung kinei ding ahi ti jong kahin hetsah e. Ajeh chu record akibol in, adeh dia tu chunga thilsoh, agaobuh kimana, hilanga nakitong ho chu kaga jou lhep e ti ho. Sapermeina langa nungah Joujam kiti khat a kona thilsoh ho jong chu hilchetna kan nei nom uvin. Hiche chu ama itobang mi ham, ahilouleh ichan gei natna nei ham ti chu hoitah a keihon jong kana boipiu le kahet chen miu ahi jeh a chu. Hiche jong, hiche hi adih dih a hilchetna nei ding ti chu tunia hi. Ajeh chu aboi tah in gamdang, mun gamla tahtah a kona phone hung kibol ho ingai a le, ngai ngam ahi tapoi. Ajeh chu kasei ma bang a ahethem ho le atahsan ho, apuna ho dinga chu thil tampi boi a hiche thunoh bou tam khat. Inam u Pathen in ngailutna eikouna pau hi eiho dingin bou tamna kinelkalna soh gu tan ahi hiche phamo kisa lheh jengin. Hiche chu Ministry GMFDI, Gospel Ministry for Disabilities India Ministry founder nu Evangelist Chinkholam kakoma touvin, aman jong hiche chungchang hi hilchetna hin nei intin, hiche chu akichih thei pen a, mun danga um ho, ana lungdong hon ihet them theina diuva tua hi, hiche hilchetna kan nei hon ding ahi. Kipa umin. Langkhat a gel le Pathen lhacha cheh, ahilouleh Christian Pathen hou cheh kihi a, kihoulimna ding le sei ding hijat lai a, khat in khat adem a, khat in khat adem a, hiche thu gasei ding chu kakam jong chu pamai kasah in, kasei jing lou khat thil ahi jeh in. Ahinla viewers hon jan ni seh seh a chu 32, call hi 32 hung ahin, kabon in ka record doh in. Hiche chu iga ban ahile, hiche thu hi ahelouna bah hon hitam, hin hilchen un, ipi ham ti chu adong atam behseh ahile, viewers ho naboi uva ahilouleh muntina nakinel uva, in natiu ham lai keiho sun a jan a katao counseling kabol u. Hiche mitchol vai ho hi kijen ahin, itia nilhum a khovah ham jong kihelou ahi jeh chun, koima toh kinel le koima seisetna ti phat jong akinei poi. Chule, akhatna, thilsoh jouse hi kinoise jeh a soh ahi tin kagel in. Numei cha hijongleng ken kasei bangin, kum 30 Pathen na hin tong kahi tan. Lhagao ho hetkhen theina le, hiti khati ti chu ken jong kahet ahi. Gamdang a kum 19 kahin tongin, adang sese Manipur a katongin. Kei jong chapang cha kei vang kum 30 chu Pathen Lhagao Theng natohna umpina knowledge chu kanei ahi. Houna tong cheh vang uva chu thil um ahin. Pathen natoh kiti chu alei lai a kilutna kitong pa hi sei ding kihou ahi. A theory a khu sei ding um behseh lou ahi. Hichun hiche lampang hi kan sei ding le houna tong ho ikidemnau ikin viewer chapang lhasam khat ani jong lhadaina nei thei. Janin jong pastor ho le evangelist ho nakinel uvin koi jong hi kisei pha koi jong hitin chapang tampi dingin lhadaina jong ahitai. Ken tuni chanin phone hile, YouTube hile, mimal hile, kikhopna le koimacha min phalou koimacha kadem khapon, namitmona namitthei nong kankhol pon. Ahinla tu chunga nasatah ministry min toh, kamin changtah kipana thu kijih le, news kibol le YouTube kibol hi kei jong kathip thei ahipon, kei jong mihing kahin. Hia chu nabolna ho le naseina ho chu donbutna le, nami thil, nathil hetnau lhahsam le nangol jeh u jong hintin, ahile na engset jeh jong hintin, ahile nalungthim set jeh jong hintin, ahile nathil hetkhen theina lhahsam jeh jong hintin. Hiche chu ahile kahin hilchet nomin. Hia chu tuni hin, akhatnan hichea tua acting hung kibol, nungah chapang khat hung kiphong, pastor khat in Bible a tungjep vaijep alhah nu chu kakoma lhagup um ahin, anatna akipat nia pat a akiphonna, kachena mun a in mun hanoi lai la kiphonna, apenna mun le anatna atahbeh a chu alimna dei u le, a video jong abon in aumin, ama jong chu chu sode dei ahile ama jong kape thei. Ahi chu nan taopi le, nan boipi le, hiche a YouTube a nan koipi pastor ho jong chun, alim tahbeh le, anatna tahbeh, alimna dei le, kei koma ami tampi aume. Ama a parents hon jachat aume, YouTube a koi hite ti jeh uva kakoi lou thu ahin. Tahen nakoi uva, atah nahet nom ule kahin koi ding ahi. Kei chu najachat ham kati le, jachat louva nakoi thei ule, kei jong kakoi ding ahi, aumin ahi. A pastor hon jong hiche bol thu pa nan koi sang uva chu, atahtah pa chu nakilah a nakoi thei u ahin, hiche kahin hilchen masa nomin. Chule, hiche Henkhomang, Reverend Henkhomang Tuboi akitin Sapormeina KBC Central Church a pastor pa ahin, ama account a jong akoi pon, Onkho YouTube ma ahin koi a. Hiche chu viral a nasatah a gamsunga tampi, mihing tampi natna soh ahi. mi suboi damna adei a, thilpha adei a, jat le nam ngailu ahi a le, ka phone in an susu hin phone kan bol in, ipi dia ka phone adop lou ham. Ahet he ka number. Ka phone adom pon, Wankhun jong ka phone adom pon, adom in, Chinkholam kahe kati le, a phone athan, ipi akichat hon ham kati e. Satan ahi ati hon jong le in donbut hen lang, Pathen ahi ati hon le in donbut hen lang, hiche chu amuna asona mun kahi a ken kasei chet e. Kihoupi mo hi la phone dom ngam lou a kium a, YouTube ma net um na kithai a hitia chu, hou lhacha khat kihi a, khut theng dom khat kihi a, Pathen natong khat kihi a, maicham phunga gao puma ding thei khat mihing in, thil het khen thei na bihel a, mihing khat kidem a, Bible chang tampi kisim a, mi kitat na kidem kiti chu, ken jong tampi kanei he Bible chang a. Inbox in bol hen in tin, Bible chang a kakihou diu he, Bible chang a dei hen le. Practical a ichan a toh hon ma diu na ken kadei chu Pakai mina tuna kati. Ipi dia ka phone dom ngam ham lou a YouTube ma gam na le so hon a eo hon ham ti hi. Tuna amu teitei hon din chia viewers hon na seipi diuvin kadei ne. Hiche nungah chapang nung chu anatna lim mong mong na diu le, 10 lang kakoi a ka na vet thei u hi kei koma. Kum ijat, kum 5, kum 6 alupna thou talou. Na kong tabang a um a. Ima jouse effect a damlou kana boipi sau ahi. Chule hichea taona kimanna video chu jan nin kaven le kanui jong ajang e. Thilha kiti doi le kau kiti ho chu Bible ila ba Bible a tu hui khat na tun tun ho i khat le thilha chu pot nei pot e. Hiche jong chu pilhin louna tah khat min namu le nuijatna mama ahi. Bible chu asunga thuhing, Pathen thu khu thuhing ahin, hiche khu kikila a kichepi ahin. Ahi chu alekha a cover la khu, alekha peh a khu, imacha khat power khat peh ahipoi a. Lekha khat ahin langkhat na. Bible thutheng, thugil, jah ding, kihilna ding, kiphona ding, kipuijangna ding hin Bible hi kikhetna ding ahipoi, kijepna ding ahipoi. Asunga thu pa sei hin, hichea pulanga kona mi khat kijep ma, a Bible kido kona, kiveve le a in a jong lukhop ma kikoi mai thei chi taona mangpa hon kavet na hile. Thilha noda nei pon, achu kijil phat dingin kati min. Thilha no, no ma taona doi, no hita kino ngai lou hi. Taona naman dingin Nazareth Jesu mina nano ding bou hin. Bible a tami na khat khu, Pathen helou hon mu henlang le, atahsan dong hon, amaho jong na kikhen to diu hi. Bible jah dan ahipon, thilha no dan ahipon, thilha mat dan ahipon, ti chu kangailut jal a kahin hil chi ni henlang. Nazareth Jesu mina bou no a pot thei hin, Bible a hui te le pot ahipoi ti chu kahin seipeh nom in. Chule Bible jah dan u, hita chu mi tena dinga kijang ahipoi Bible khu. Kisima athu kichepi a, asunga thuhing, Pathen thuhing chu ja umtah le, sochatna ding le, ijakai ahi ti chu het ngai ahi. Tua chu akina jouse, thilha jouse chu Bible a ikhet diu hile, ti talou chong chu, helou tampi le, ginglou ho, ahilou le, gingthah ho dinga kipalna ding tah ahin. Hichong chu halung in in dong uve. Tuchana nangin thilha jat no hana, imacha jang hon lou a, hiche video a khat pan Bible a nungah nu a khat hui ti dan ham ta. Bible chu ahita chu kijang them ta, question tampi um chu akan sei chet ahi. Aboi ho dinga. Chukit le, anina kan hilchet nom chu. Hilai muna hi Kou Purupa le Lord Shiva kihou a, amani chun keiho eilhep lhah uva, amani chu Pathen a kinei a kihou a, amani koma hung uvin tia koima kikou lou ahi. Hichea Joubom point 7 an sem hi, Reverend Henkhomang Tuboi in chi hoitah tah in le don dingin kadei in ahi. Inbox hi jongle. Joubom point 7 an sem in, Lord Shiva le Kou Puru in Kangpokpi lang ho kakou uve ati pon e. Akou chu Pathen ahi, kei jong kahi pon, Evangelist pu jong ahi pon, koima ahi pon e. Pathen lhagao akam changtah akou a, ahung ho chu, hilai muna hung ho chu. Haosa ho le, pastor ho le, nam lamkai hung ho chun, koi nipi seiya koi nakou ham ti chu, ahet nom le hung ho chu kidoh ate. Hilai a chu direct a, Kou Purupa le Lord Shiva in eikou, koimacha mi chu angol a, thilha nahou a, Lord Shiva le Kou Purupa nakou uve tia mi kou. Hiche chu Pathen lhachamna kam a thutheng khat apotna. Hilai a mi phattheina bohna kam, maicham nalhanna kam, nakhut nakeng nalhanna, hou lhacha khat nahina hichan geiya chu jou nasei a, hilai mipi het dinga YouTube channel nabol hon chu, hoitah tah in tuni Pakai min in kigel hon in kati e. Nakigel phat angai in ahi, pengthah angai in ahi. Hiche jou point ho jouse chu kidei lou. Lord Shiva le Kou Puru chu kana hilchen tan ahi, ti se jong kanom in tin, talk a khun. Tarik 26 ma Lord Shiva Kopuru kiti ho chapang damlou tampi akiboipi laiya thilha ho chu hung kiphong uva nisih phatsah akiman ahin. Ipi ham koi nahim tia iphon laitah chu ipi asei uvem, Kopuru kahin in. Thu khat kasei nom in, na Pathen uvin sei in ati, sei thu khat sei dinga einsol ahi ati chu. Ahile ka Pathen uvin ipi sei dinga nansol ham tile, galpi um ding ahi. April 26 a chu nomtah a kium nalai, gal um ding jong koima chan kihe phalou ahi. Galpi um ding ahi, hiche hi gal bol ding chu kei kahin, hiche gam a dinga lenpen kahin. Ka gal bol ding le ka thilgon hi na Pathen un ahet phat in, ka el ka lem in eihen in, na ga kiphon ding ahi atin. Ipi jeh a nahung kiphon ham kati chu. Ka chapang ahilouleh ka sohte, ka mite, akamchang, akamchang a ahina na kiphonsah nau mun ahi jeh chu, na Pathen uvin, na gal bol ding thu na kaseidoh ding ahitai, gal um ding thu hi kahung seidoh ahi, atin, hichu YouTube a mi jousen namu ahi. Ken kasei jong hilou, kon asei jong hilou, na Pathen uvin gal um ding kasei nata, tarik 26 na chu gal um ding thu ahung sei ta. Akimin pon, akinom pon, gal um ding ho jong chu, Pastor Reverend ho koma sei ding, nang Kopuru in nakilopna nahung sei ham kati ule. Kei thilha kahin, na Pathen u chu kachunga ahin, kathilse bol got chu ahet phat na, kasohte masanga neocha khat na, na kakiphon ding ta, ihung kiphonsah ahi bouve. Gal um ding ahi, galpi um ding ahi tin. A Kopuru jong chu na jou hung sei ahipoi. Kopuru kihou ahipoi, Pathen in thilha jong ajah thei ahi. Hiche thilha pa chu gal bol dinga kigupa ahi jeh chu Pakaiyin ahung henna. Hijeh chun ni ni sunga na nam mite chai dinga kagot chu na Pathen in ahet jeh a, tuna ka el ka lem a ihung hen ahi ta, mipi asanga ja hetna chu henna um ahi. Kive hin, mi jousen kipatep ahi. Ahile, hiche Kopuru kihen pa chun tuni chan a thu asei a, kei na Pathen u kahi ta houlim ahipoi. Akihen tup lou ahile tuna igal u hi ni ni jong nadin lou diu. Hentupsa thilha jouse hentupsa aum jeh a, Satan ho ikidoupi diu, imelma ho chu ibonchauva itaona jal uva chu hentup ma ahi chu. Hita kum hiti chan Pathen kihou a kitao ta thilha jong chu nachuti hetmo ham. Thilha chu um ahi chu. Thilha vanga chu achama hung theilou pi chu. Na Pathen uvin einsol e tia, hiche chu Pathen in einsol ahile ta alunggel chu kiseidoh sah a, hiche chu ta kipat na, nahung chalou le nakihal lih ding Jesu mina kita thu kipe kit nalai. Tarik 1 nia pat na, hiche gollhang baba chu jukham sa ne jong hilou, thilha vop jong hilou, ama hi music them, lasa them, lekha them, private oja ahi. Ama chun, ama kama nilhah kikhop laitah a, ama chu unconscious u khailou a um a. Hiche chapang hi body hi kajah ding ahi, sumkon banga, kei hingjing na Pathen u kahi. Iti dan a, jan nilang khat, nilang tarik 26 langa, Kopuru pa hunga ipi thu ta kati le, kavantil gilou ho, na ang uva nahom mu thei a. Ahi chu naho hi kacha nahiuvin nalen uve ti chu. Nanoi uva zero point a kahen a kahin vetsah ding kicha hih uvin. Kei hingjing na Pathen un, tu chunga hichun nam mite hi kamchang tah a kihoupi dinga hung kahin, gal um ding ahi, namite koudoh tauvin, nasopite hil tauvin, gal len um ding ahi ati chu. Ahile itham vanga chu chat talou, kipeh talou, imacha ti talou. Hingjing na Pathen un kakamchang tah a kahung vil nau ahi, datmo hih uvin. Nam mite kangailut jeh a tuna kahung vil ahin. Ahung lhung ding jouse le thil jouse kasei ding ahi tia asei tah chu na. Nam sepai ho kouvin atai kou uva, hung uva. Galkapna ding nanei pouve, mitlhi in Pathen toh kihouvin nagal u, nasat hu vinge tia kap uva. Melmate gari 60 val asang hung kitol uva, nam sepai hon taona nei a, pehpeh na amen katiu le phone ahin bol a, sir akibeh tauve, ache tauve. Vantil ho amu uva, kicha uva, pang ngam lou uva, kinungle uva, aum jouse le duty post langa hon ahet tau chu la. Pathen in eiumpi nau seilang nilhum a kasei jou lou ding. Thilsoh ding abon a sei. Chule Kangpokpi langa jong ipi um ding ham, ipi soh ding ham, keiin imacha kasei lou in. Pathen ama koma ni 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 thum masanga ahin sei, ahin hetsah chu kisei, aguilhung lou khatcha umpon. Hoilang langa duty post a koimacha umtapon, duty pu ding umtapon kati lou piu chu. Sepai ho lut diuvin, duty post ho alhep diuvin, Na thalhou na pumpi ho sut uvin ta, asutsah diu ahi ati chu. Hiti chule amahon laimun chu alou uva na atoh got u hin, na nam sepai ho seipeh uvin ati chu. Hia chu Mamang kiti pa min jong kasei. Ama toh kakihouvin ahile, he o pumpi jouse kasut uvin, hoilai ham khat a kakoi khom uvin. Sepai hon nomtah in kichol uvin, keihon duty pu nange ati uve ta. Boi, koi hih uvin, koi hih uvin, le kam loi uvin, le kam loi uvin. Lungthim a nabol u ahi. Hilanga seisoh kei tai. Na le kam diu hoitah tah a napan diu ahi tin, aman jong taona ahin thum in, katao uvin. Hitichun taona jong kamanpi uvin, hiche idea chu kaseipeh in. Chuchu atah ahi, alhem ahi, duty pu pa jong la chun ahi ati uve ta. Hilai chu keihon vision khat mang khat kasei u ahipoi, Pathen in abang a vin asei chacha chu kisei ahi. Hiche chu tua hi, iti ti an le lou a Koupuru pa le Lord Shiva ni ko, Koupuru le Lord Shiva chu itobang Pathen, itobang thilha ham ti chu khol tang u nang, het tang u nang. Thilha chu eiho counseling hung bol uva, nam damna dia hung sei lou ding, thilha chun sochatna dia sei lou ding, thilha chun lhagao mang ho hin pui uvin, huhdoh loi uvin, akahna ogin kangai ngam poi ti lou ti chu. Thilha kitin laiya Bible phangin ti Pathen thu hung sei hi ve ta. Thilha sese Pathen in gal kipat ding kona ahen tup ma. Hiche chu mitcho alvai hon kamu uva, kachut pha uva, Pathen kathangvah uva. Hiche gal chia chu tuna igal u hi ahi bang ta, imelmateu pang thei lou chu. A Pathen ho kihen tup ta jeh a. I Pathen u hatchungnung chun imelmateu eihen tup piu. Lhagao mi nahi a pastor Reverend hiu le, tao in nang Pathen chu dong tan. Pakai nangin thilha ho nahen tup thei am? Ei gal titeu nangman gal jona neipeh uva, thilha ho chu nang na control thei am? Nangin nasol thei tin, taona mang na nadam han nachin hetan nate kati. He taona louvin hekhen thei pouvin natin. Tuna chulai muna ihung vil u le tuni chan jan lhah chan a jong hung in. Pathen lhagao thuphon chu Koupuru le Lord Shiva abol thei thei hilou. Hiche lhagao ho chu hetkhen theina kinei. Tuni chan a chu hekhen thei lou mi kiti chu lhagao mi kei tiu le chun aphoi tina. Pathen in ipi asei a, Satan in ipi asei em ti chu het thei in. Koupuru pa ahung e, tarik 26 min. Ahung mong mong e. Ahung in gal um ding thu ahung sei e. Galpi hung ding ahi, gal bol ko chu kei kahin, na Pathen uvin eihen tai. Neocha khat a nang kiphon ding ta, kathilbol bol kahung seidoh ahibouve Pakai mina tin, akiphong e. Ahile tuni chan a eivil u chu hiche Koupuru pa chu ahipoi. Keini houin jong ati kha. Keini houin jong ati kha, akia kicha, a video hi kan pha diu, hiche nia, ahung kiphon nia. Na Pathen uvin eiseisah, eihen e tina video jong amin, ne am te la ba, chang kei a khat cha khang lou vang kiso de. Pathen dihtah nanei khah u mi vangpha nei ve tina. Kapan ding le nalang uva kapan ding, namelmate lang uva pang ding, amu dinga Pathen kahe. Nahon Pathen dihtah nakihou kah mi vangpha nei ve. Keihon imacha kalo thei pouvin, nachung uva tha jong kanei poi. Ama bou gal bol bou kahi jeh chu, na Pathen uvin, kanop kada kibanga eihen a, nakom uva kanatoh got u chu kahung sei ahin. Natahsan pouve, ven, gal hung um ding ati. April tarik 26 na ahung sei ahin, May tarik 3 a gal kipan ahi. Hiche chu ajou lou dan a chu, Pathen in thilha ho jong amanchah thu asei thei. Hiche chu kiproof ahin, tuni chan a tarik 1 na pat a tuni chan a eivil u le, ikihoupi u le, mi jouse pastor aja, mihing aja sangin, kipatim a, kitahsan a, hiche thu kiphong hi, Pathen lhagao ahi ti chu, mi tampin aphachen kaum uve. Hilai a demna thu hin sei hi, gamdang a green card jong ava le le, Pastor Reverend phabep aum uvin. Manipur muna genthei hahsat polu lekha phabep ahin jih uvin. Chule tua Reverend Onkho hin, ka phone in aman jong amun tah a kikoulut jou lou ahi, kicha. Akichat dan a chu, Pastor Lin nahi a najat le nam ngailu nahi le, hung in lang, hung phachen in kati uva kakou le hung lou. Chulai a hung le kichai ding hing lou. Aboina um lou. Aboina um lou, thilha jong le hung nodoh in tin. Pathen lhagao hi jong le hung ve hen na. Hibanga chu kisong hile ta kikou a hung ngam lou. Ta chu Reverend Henkhomang Tuboi, Saparmena KBC Centre Church a pa chun, nungah khat Bible a dungjep vaijep alhai lai a kana boipi sao, thilha vop khat. Ahi chinu chan dungjep vaijep man lha, hicha chu video ahin sem a, hilai muna kona jou u ta point six sem a chu kan hin chem e. Ka phone kou va ken ka phone a tap lou e. Hiche chu aman amu le ani khat in ein donbut dingin kadei. Pathen in ei ngailutna pau hi hethem u le, hitabang thil hi abol lou diu ahi. Ahetchil lou. Ajeh chu, hiche hi personal a kikouna jong ahipoi, nam pumpi het ding le nam pumpi a dinga kikouna ahi Pathen in. Ajeh chu a reaction hung ding pa hi heu le, hitabang hi abol lou diu. Chule akou lou chu, akou louna chan jing um ahi le. Mun tin gam tin Delhi, Bombay, Kolkata, nam mite jouse taova, Madras ahilou le, gam dang a jong Christian jouse Punjab gam a jong tao hi tao soh kei u chu. Ahile tu chunga akou chu alhen um a chu. Akou um a chu ama hin kei kakousah jong hilou, akou um chu. Pathen in Abraham chu ipi dinga leitol a maicham asemsah le, ipi dinga Moria lhanga kom akouna mun um a chu la. Hia chu Pathen in chilang mun a um ho lhacha ho le, ahilou nam sepai le haosa ho hung uvin tia akou ahi. Adang jouse hung uvin, ache ho natoh ho chu hung lou. Chomkhat jou a ho natoh ho na hethem a hung soh kei uvin. Tua YouTube hin sem a, YouTube a nasatah a Lord Shiva le Kou Puruta hin dem. Hiche Pathen on kho le loipa ama account ama YouTube nasatah a dem a. Tuchan a hi outside na net um nam jouse suboi chu amani ahi. Tuni chan in lai mun a kakou uvin, athilha chu kicha man ham, Pathen chu kicha man ham kahepon, ahung pouvin. Ka phone u jong adom pouvin. Hiche ahet chet nom hon ahile, Pathen mi hina jat le nam ngailu hina la hung hon ding. Proverb chom chom a jong hon in gam dang a um ho chu iti hung dam, Delhi langa um ho iti hung dam. Ahilou le khulanga um ho, khulanga um ho chu Pathen angeh poi, angeh amun um ahi. Angeh um in, akou um in, hiche chu laimun ipi dinga, laimun sesa kom tile, Pathen a kamchang tah a kiphonna mun ahi tia kakou ahi. Kei kakou sot ding ahipoi. Jat le nam damna ding, nam issue a kou ahi bou ve na. Hiche chu amani na hetthem lou jeh a tuni chan a boina sem ham. Viewers hon, ina hetthem diu khat chu, chule mipi hon jong. Mun dang dang a mun chom chom a itaona ho chu akisang poi tina hilou ahi. Chulai Pathen in thuphon anei a, nam a dinga ihetsah nom pau chu hung he uvin tia angeh ho chu akou ahi na. Chulai kah chu ihetthem diuvin hung poimo in tin. TCN te koma talks akinei in, hiche Lord Shiva Kou Puru ho, i Pakai uvin itaonau jal a ahentup dan ho jong seiyuvin, Pakai in akamchang tah a nam mite eivil dan ho jong abol in akisei in. Atahsan lou chun phachin in ahetchetna hung ven akiti vang chun anom pouvin. Hilai a chu thilha ahou tauvin, Satan ahou tauvin ti chu, hou lhacha cheh cheh hina, iti dan a kei chun thilha Kou Puru chu kahou, kahou tah na veleu chun. Apen sung u kona sangkhol jong ni vei khel in tin. Chule, ahi a taopi pa pastor jong khun Bible in hin khel in tin. Chule ajou dan dan chu, thilha chu kei sunga lut jeh a kei kiphong dan a ahin sei jong khu. Tuni chan a lai mun a kei kaphat a kakiphong kha lou ahi. Anapa min jong khu koi a ahet lou. Hilai Evangelist Mangboi apan phone ahin bol a, phone a kihou man ma chu amin chu ajah kha. Amin ajah kha a chu Evangelist Mangboi, Evangelist Mangboi thilha man in jong ajah kha pon. Hilai a mi kiphon pen in jong adong in jong ajah kha pon. Ama Meitei la missionary ahi. Hiche chu amin ahin jaosah a Mangboi kiti mong mong lai la hi apang jong koima cha um pon ajou nau aphu. Semthu. Semthu hi dan chu chule apen pen a sangkhol ko veleu chun kala le ja kan ta kikhel in tin. Chule ataopi pa khun Bible in khel in tin ana veleu chu. Chule, tu chunga kei kam khat jong kasei lou, ham jong kaham lou, ahivang a kei a kona kiphong dan a ahin sei a, ajou thubuhna number one chu chu ahi. Kangpokpi lang thu jong chu hilchetna hin nei pei pei ving kating. Jou ahilou dan dan chu ijeh inem itile Kangpokpi lang a kona jong hi ahung kalsong um ahi. Lamkai ho. Mi nga, mi gup, amun tah ahung phauvin, amaho toh kikimang bomin, amaho jong ahung lhun uva, taokhomna kanei khomna mun uva, lhagao thuphongin, amaho jong chu atahsan lou sasa hung ahi ve ti chu, amasatah a, adonbutna apen. Hinge mihem a dinga chu, atoh khah lou ahi a chu, tahsanna chu umlou maithei in. Hijongle tichun phat kahin mang bom uvin ahile, ahin ve uvin, amit tah uvin ahin ve uvin, ahin muchen uvin. Hiche chu Pathen lhagao a kon chu hi dihtah ahi ti chu amahon amuchen uvin, amit uvin. Ajeh chu amahon jong asei ve apat tan. Keiho jah dan chun evangelist nu ham khat chun hung kiphong ding thu ahin sei ding ham tia hung kai ve tin, ahung lhun uva le evangelist nu hi chang khat chang asei lou ahi, aning langa tou a kihamsah lou ahi. Hilai a Pathen lhagao thuphong chun amanchah pa, akam alei ahin manchah ahin phon a, hiche chu keima tah in jah thei dinga kaphondoh jiji ahi bouvin. Hiti chun ahin ngailha uvin ahile, hiche Pathen a kon ahi ti kicheh tah a amu phat nung chun, ahung sese lamkai ho jong chu, pastor jong ajaovin, chutah le nam lamkai jong ajaovin, haosa lang jong ajaovin, alhiu alungin akap lha tauvin ahi, amaho jong. Itih kah a chu hung chim lha uva, itih kah a chu hung kap u ham, akihe man tapon. Achu nam lamkai pu jong chu, oi Pu Jangboi jong chu, akap chat leuvin, akipe lhan, Pakai kei jeh a, keiho jeh a hi kanam mite, kagam ache dinga, genthei hahsa lhun ding le, kei hinkho la jengin ti chan a hi kipedoh a, kisai a kap chat ahin, oipin adal lut in, atungtun agajot leu ahi. Mi tampi kitao khom ahin, chulanga lamkai ho jong ajaovin, ahung kalsong lamkai ho toh kitao khom ahin, jou khat cha pang lou ahi. Hiche chun taona kanei jouvin, nikho khat ajing nikho pung 4 chan chu phat ahin tip be in, gamsung lamkai ho le mipi ho lungheina ding le, ahilou le kisih a Pathen koma taona ding, ahi Pathen koma kipelhahna ding, Pathen belna ding phat chu nikhat ajing nikho pung 4 chan ahin pe ahi. Hiche hin amaho jong ahung kile tauvin, ajing jingkah in, in lam ahin jon tauvin, hiti chun amuna ho jong chu lungthom hao tah in, Kangpokpi langa dinga chu nasatah a sun nilhum a hilanga taona kipang ahin. Ajapha sun, chule outside a kisan a hi phone message hung nilhum kei in, tah le agamsung Motbung lah dung nute kiloikhom, taokhom, taokhomna muna kong hin phone jong tampi aum e. Hiti chun akidonbut seng poi, ima kisei thei poi. Hinla, taona chu muntina ginchat sanga, hiche nia chu, abana kingeh ho hi, ahung theilou phat na hi, amipi hi lungling lauva, mo bel a Pathen kom ibel uva, ahepha sun chun en ngol a taona, mitlhi longa hita chu, agamsung mi kihilou, ajapha chan hilanga jong kikap ahi. Tah le outside na jong mihing atao ve, ahilou le apun a in Pathen kom a kibel e ti pa hi muchen ahin. Hijeh chun hiche nilhum keiya Pathen kom a ikipelutna pau chun, anilhah pung 4 aphat tep ahung lhin chan in, lhagao thuphon phat tep chan in ahung in, ahung um in. Hichea akija masapen chu ipi ham tile, agamsung mite, ahilou le nataonau, nam mite nakanau, namitlhiu chu ka angsung ahung lut tai, ahung lhung tai, ti chu thuphon akija masapen in. Hijeh chun, kana tipsa hijongle, hiche namitlhi gao jal chun, hiche gam hi kahuhdoh ding tai ti chu ahin phong in ahile, apat tah in, akichom leuvin hijeh chun, oipi jong, alheidoh in phone akimat in, ahung kalsong lamkai ho chu phone pe in ahile, amaho jong in lhung nailou, lampi a gari lhei nalai. Hichun hitobang Pakai a kona hetsahna aume, igam u chu Pathen in eihuibitpi diu ahitai ti chu thupeh ahung kinei peipen in, chutah le suna in dong ho, message phone hin bol ho jouse, hil thei chan chu phone kabol uvin, leitol nunga tou langa taona mang hon jong, agam mi hitahtah koi hitahtah, phone thei chan chu phone kibol a, Pathen in hitobang chu igam u apehdoh talou ding, eihuibitpi diu ahitai ti chu, anikho mama chu, Pathen in, Pathen phattheina pa, kipana ochang pa chu, muntina kiphone peipei kit in. Hia chu kisuh kichatna iti ho le, kigihna iti ho hi, imacha, keiho kamchanga kona umlou ahi. Athu laiya um dungjuiya chu hung kihetsah ji ahi. Achu boi ding atina muna boi, boi ponte atina mun chu boi lou ahin. Aboi lou ding ahin phon dungjuiya chu aboi lou nang chu hung kihetsah peipei ahitan na. Kah lah a, ajaman lou a, alungdong den a tuchan a kicheh lou a um um kha jongle. Hiche chu kahin hilchen u hintin. Aphotchenna mong mong tiu jongle, mona video record um soh kei ahi. Hin abonchan hung kihilchen jou pontin. Tunia adeh a, namsung boina lentah, apuna tampi phone message kidang tahtah hung tah jeh a chu, adeh deh a, Joujam in acting abol a, hitobang video hung kisem a, pastor khat, reverend khat, Henkhomang Tuboi in houlimna anei a, hitobang thilbol anei ho chu hilchetna kahin nei u ahi, alungboi ho dinga. Hichun, apuna le amuchena Pathen in ingailutna le ikounau inampi u avilna pa hi, ahechen le, akipah tampi i um uvin. Hiche ho dinga chu na ahi a chu tuni hilchetna kahin nei u ahin, adeh in achaina kahin seinom u chu, viewers ho ahin, chutah le apuna ho, lungset tah in, ana hapohnat pou tin. Pathen in aboncha hetsoh kei ahin, mi toh Pathen thua kinel a kinah ho jong bol pou tin, thudih thutah chu ina hi poupou a le, Hiche pa joh chu tup u te. Bol thu ho chun pon apou tin, ti chu hilchetna kan nei u ahin. Hichun chulai mun a hin net aum lou jin dei bangin, hitobang ho hi, apat pat in hilchetna hung kibol thei hin chu keihon jong phamo kasa lheh jing uvin, idam u le aban ban a hilchet phat jong hung um nante, ana lung olmo pou tin, hiche lai mun a dinga jong nataonauva in heimil hih uvin. Hiche lai mun a jong jo chan in itoh ban ho le Pathen in ingansena ho, Pathen na akitong jing e ti chu neina hetpeh diuva achaina a, atepna le hetsahna kan nei u ahin. Naumna mun cheh uva Pathen in naumpiu hen lang. Dama net ahung um a, ikimuto kit kahse uvin, ibonchauvin Pathen in phatthei boh soh kei tauhen.